Sana bir soru soracağım. Bir top ve bir roket var. İkisinin toplam fiyatı 110 kuruş. Roketin fiyatı topun fiyatından 100 kuruş fazla. Topun fiyatı ne kadar? Aklına ilk gelen cevap 10 kuruş oldu değil mi? Yanlış. Doğru cevap 5 kuruş. 10 kuruş olsaydı raketin toplam fiyatı 110 kuruş olurdu. O zaman ikisinin toplam fiyatı da 120 kuruş olurdu. Ancak cevap 5 kuruş. Ama sana çok çarpıcı bir detay vereceğim. Bu soruyu dünyanın en iyi üniversitelerinde okuyan öğrencilere sorduklarında da yine aynı yanlış cevabı almışlar. Peki neden? Çünkü biz düşünürken sandığımız kadar rasyonel değiliz. Rasyoneli en iyi karşılayan anlaşılabilir Türkçe kelimeler akla uygun düşünmek ve mantıklı düşünmek. Yani biz sandığımız kadar mantıklı ve akla uygun düşünen bireyler değiliz. Bugün psikolojiyle ekonominin kesiştiği yerden Nobel ödülüne kadar giden bir yolculuğu, iki bilim insanının efsanevi dostluğunu konuşacağız. Daniel Kahneman'ın ve Amos Tversky'nin beklenti kuramını konuşacağız. Bu kurama girmeden önce bu iki insanı tanıyalım. Yıl 1969 ilkbaharı. Daniel Kahneman, Amos Tversky'yi kendi dersine, üniversitede verdiği derseye davet ediyor misafir olarak. Tversky davet edildiği derse gittiğinde o gün klasik teorilerden bahsetti. Hem iktisadın klasik teorileriydi bunlar, hem de ekonomik psikolojisinin klasik teorileriydi. Yani insanların mantıklı düşündüğüne dair teorilerdi. Rasyonel olduğuna dair teoriler. Sunumun sonunda Kahneman kalkıyor ve Tversky'nin anlattıklarına inanılmaz derecede aptalca diyor. Ve ekliyor, insana dair temel psikolojik düşünceleri görmezden gelen bir düşünce olduğunu ileri sürüyor. O gün dersteki seminerde tartışmayı Tversky kaybediyor. Ancak o dersin ardından çığır açacak bir dostluk başlıyor. Bu iki bilim insanı her gün öğle yemeğinde buluşuyorlar ve birbirlerine düşünce deneyi dedikleri bilmeceler soruyorlar. İnsanların karar verirken aklın, bilginin ne kadar devreye girdiğini, duyguların ne kadar devreye girdiği üzerinde derin araştırmalara başlıyorlar. Birlikte yıllarca çalışıyorlar ve 1979 yılına geldiğinde beklenti kuramını ortaya koyuyorlar. Ama 1996 yılında Tversky erken sayılabilecek bir yaşta kanserden dolayı hayatını kaybediyor. Kahneman arkadaşının ölümünden 6 yıl sonra 2002'de Nobel Ekonomi Ödülü'ne layık görülüyor. Törende arkadaşını anmayı, ona selam çakmayı da unutmuyor. Yokluğunda bile Tversky'nin düşünceleri Kahneman'ın bütün çalışmalarında yer ediniyor. Peki bu iki adam tam olarak ne buldu? İktisadın temelinde yatan bir düşünce, bir varsayım vardır. İnsanlar rasyoneldir. İnsanlar harcamalar yaparken ya da bir karar alırken mantık çerçevesinden geçirir ve akla uygun olan yanıtı seçer. Ancak Kahneman ve Tversky bunun böyle olmadığını söyler. Beklenti kuramına göre insanlar karar verirken iki farklı çerçeve kullanıyor ve bu çerçeveler verdiğimiz kararları kökten değiştiriyor. Örneğin rasyonel düşünceye göre bir malı kazanmaya çalıştığımız parayla onu kaybetmemek için harcadığımız paranın aynı olması gerekir. Ancak pratikte öyle olmuyor. Çünkü bir kaybın verdiği acı aynı eşdeğer kazancın verdiği mutluluktan daha yüksek çıkıyor. Yani 1000 lira kaybetmek mi, 1000 lira kazanmak mı? 1000 lira kaybetmek insan için daha güçlü bir hissiyat. Bunu somut bir örnekle açıklayalım. Şimdi sana iki farklı çerçeve sunuyorum. Birinci çerçeve. Birinci çerçevede A şıkkını seçersen %100 ihtimalle 1000 lira kazanacaksın. B şıkkını seçersen %50 ihtimalle 2000 lira kazanacaksın. %50 ihtimalle hiçbir şey kazanmayacaksın. Bunu düşündükten ve karar verdikten sonra ikinci çerçeveye geçelim. İkinci çerçevede C şıkkına göre %100 ihtimalle 1000 lira kaybedeceksin. D şıkkını seçersen %50 ihtimalle 2000 lira kaybedeceksin ama %50 ihtimalle de hiçbir şey kaybetmeyeceksin. Şimdi dur ve düşün. Sen hangilerini seçerdin? Birinci çerçevede hangi şıkkı, ikinci çerçevede hangi şıkkı seçerdin? Bu iki bilim insanı yaptığı araştırmaya göre ilk seçenekte birinci çerçevede insanlar A şıkkını düşünmeden seçerken ikinci çerçevede ise D şıkkını seçiyor. İşin tuhaf kısmı da burada başlıyor aslında. Çünkü birinci çerçevedeki A şıkkıyla ikinci çerçevedeki C şıkkı aslında aynı şeyler, eşdeğerler. Çünkü birinde 1000 TL kazanıyorsunuz, sonra 1000 TL kaybediyorsunuz. Aslında kaybettiğiniz hiçbir şey yok. Yani bu iki şık arasında olasılık bakımından hiçbir fark yok. A'yı seçen biri mantıken ikinci çerçevede C şıkkını seçmeli ama seçmiyor. Araştırmaya göre neden? Çünkü kazanma durumunda güvende oynuyoruz ama kaybetme durumunda kumar moduna geçiyoruz. Kumar oynuyoruz. Aslında matematik aynı kalıyor ama insan psikolojisi farklı kalıyor. Farklı şıkları seçmiş olabilirsiniz. Her şık için farklı bir açıklama var. Bunu öğrenebilirsiniz internetten. Ben örneğin birinci çerçevede B şıkkını seçtim. İkinci çerçevede de D şıkkını seçtim. Bu araştırmaya göre ben risk almayı seven biriyim. Aslında beklenti kuramını içimizde bir örnekle daha köklendirebiliriz. Çünkü kendimizi anlamamız için çok mühim bir kuram.
Toplamda 600 kişinin yaşadığı bir binada deprem kurtarma planını sana soruyorlar. Birinci çerçevede A şıkkı. A şıkkını seçersen 200 kişi kurtulacak. B şıkkını seçersen 1/3 ihtimalle 600 kişi kurtulacak. 2/3 ihtimalle hiç kimse kurtulmayacak. İkinci çerçevede C şıkkını seçersen 400 kişi ölecek. D şıkkını seçersen 1/3 ihtimalle hiç kimse ölmeyecek. 2/3 ihtimalle 600 kişi ölecek. Burada dikkatinizi çekti değil mi? Birinci çerçevenin A şıkkıyla ikinci çerçevenin C şıkkı arasındaki bağlantı. Birisinde 200 kişi kurtulacak deniyor. Diğerinde 400 kişi ölecek deniyor. Aslına bakarsanız toplamda 600 kişi var ve bu iki seçenek aynı şey. Matematiksel olarak da hiçbir farkları yok. Birinci çerçevenin A şıkkında 200 kişi kurtulacaksa zaten 600 kişiden 400 kişi ölecek demektir. Ama araştırmada çoğu insan A şıkkını birinci çerçevede tercih etmiş. İkinci çerçevede ise D şıkkını tercih etmiş. Aynı sayılar, aynı gerçek ama farklı kararlar. Çünkü kurtulacak kelimesi ölecek kelimesine göre beynimizde çok farklı bir yerde konumlanmış durumda. Aslında duygular çok güçlü bir şekilde beynimize hükmediyor. Kahneman ve Tversky'nin gösterdiği bir başka etki de mülkiyet etkisi. Bir deneyde katılımcılara bir tane nesne veriliyor. Örneğin kahve kupası. Bu kahve kupasının artık onlara ait oldukları söyleniyor. Onların kendi malı olduğu söyleniyor ve bu kahve kupasını ne kadara satacakları soruluyor. Bir başka katılımcı gruba ise bir kupa gösteriliyor ve bu kupayı kaç paraya satın alacağı soruluyor gruba. Rasyonel olarak yani mantıksal olarak baktığımızda bu kupanın değeri iki grup içinde aynı olmalı. Ama olmuyor. Kupaya zaten sahip olan grup çok yüksek bir fiyat istiyor. Çünkü bir şeyi elde ettiğimiz anda o artık bize aittir ve onu kaybetme korkusu devreye girer. Mevzu eldeki kuş daldaki iki kuştan daha değerli mevzusu. Aslında bunun ekonomiden çok daha ötesi var. Çünkü bu siyasi tercihler için de geçerli. Örneğin bu adayı seçerseniz şunları kazanırsınız demekle bu adayı seçmezseniz şunları kaybedeceksiniz demek arasında dağlar kadar psikoloji için fark var. Kaybetme korkusu devreye girdiğinde o korku bizim için daha öncül oluyor. Peki bütün bunların altında ne yatıyor? Kahneman'a göre zihnimiz iki farklı sistemle çalışıyor. Sistem 1 hızlı. Aslında konu hızlılık, yavaşlık. Sistem 1'i hızlı olarak kodlayabilirsiniz. Hızlı, sezgisel, otomatik. Bir soruyla karşılaştığında ilk aklına geleni söyler. Örneğin roket top sorusu vardı ya ilk girişte videonun. Ona 10 kuruş diyenler aslında sistem 1'i kullandı. Sistem 2 ise yavaş, mantıklı, durup düşünmeyi gerektiren, emek isteyen ve hesaplama gerektiren bir sistem aslında. Sorun şu, biz günlük hayatımızda çoğunlukla sistem 1'i kullanıyoruz ve bu sistem 1 hem enerji tasarrufu sağlıyor bize hem çok kolay bunu kullanmak. Ancak bu sistem 1'i kullanmak bize bazı hatalar yapmamıza sebep oluyor. Hızlı düşündüğünüzde duygular ve ön yargılar devreye giriyor. Ancak yavaş düşündüğünüzde mantık devreye giriyor. Yani zihnimiz iki vitesle çalışıyor. Yavaş ama mantıklı ya da hızlı ama hata yapan. Peki tüm bu deneylerin, tüm bu anlattıklarının, bu iki bilim insanının senin hayatında ne gibi bir yeri var? Bir yatırım kararı verirken, bir işe iş başvurusu yaparken ya da iş değerlendirirken, alışveriş yaparken sürekli bu çerçeveler üzerinden düşünüyorsun. Aslında biz bir yandan da bu kapitalist sistemde sürekli bir çerçeveleme oyunu içinde hapsolduk. Bu ürünü şimdi almazsan fırsatı kaçırırsın. Böyle bir reklam kampanyası sizi sistem 1'e itiyor ve duygularınızın, ön yargılarınızın devreye girmesini istiyor ve hızlıca alışveriş yapmanızı sağlıyor. Reklam stratejistleri sistem 1'e doğru dönmeniz için sizi zorluyor çünkü korkuyu tetikliyor. Spor salonuna kaydolanlar bilir, klasiktir. Bu fiyat size bugün için geçerli derler. Bunu kaybedersen bir daha bu fiyatı alamazsın. Aslında bu bir satış stratejisi. Belki de bu yüzden Kahneman'ın bize bıraktığı en büyük ders de bu. Karar vermeden önce ben şu an hangi sistemi kullanıyorum? Duygularımla mı karar veriyorum? Yoksa mantık süzgecinden geçirdiğim bir yanıt mı olacak bu? Çünkü hayatımızın her döneminde matematik çoğunlukla aynı kalıyor ancak çerçeveler sürekli değişiyor. İnsan rasyonel bir varlık mı? Kahneman ve Tversky'nin çalışmaları, 50 yıllık çalışmaları bize şu yanıtı veriyor. Hayır. İnsan mantıklı düşünen, akla düşünen çoğunlukla bir varlık değil. Ama bunu bilmek bile aslında başlı başına çok büyük bir güç. Çünkü kendi önyargılarınızın farkına vardığında aslında durup bir sistem 2'yi devreye sokmaya çalışma gücünüz artık sizin elinizde oluyor. Belki de gerçek özgürlük hiç hata yapmamak değil. Ne zaman durup düşündüğünüzü bilmektir ve onun ayırdına varmak. Hangi sistemi kullandığınızı fark ediyor olabilmek belki de en büyük özgürlüktür. Kahneman'ın son yıllarında hayatının 2019 yılında kaybettiği, merak ettiği, araştırmak istediği bir konu vardı. O da yapay zeka. Yapay zeka insanların sistem 1'ini devreden çıkarıp kendi sistem 2'siyle tamamlayabilir mi sorusu üzerine gitti. Biz bunu zamanla göreceğiz. Bunu yapıp yapamayacağını yapay zekanın. Ama kendisi bunu çok araştırmak istiyordu. Ama bugün sen kendi hayatında bir karar vermeden önce kendine tek bir soruyu sorabilirsin. Ben şu an gerçekten düşünüyor muyum yoksa ilk aklıma geleni mi yapıyorum?